Bičve kratke, bičve duge. Duge bičve i kratke. Nije kratke, nego kratke. A onda su i duge. I duge. Kotar, pasar. Moj otac. Napraviti, govoriti, skočiti, ostati. Ja sam postala, ja ću ostati. Oni govor, oni voz. Mašk, vodiški. Slikaje. Slikaje, puštaje vodu, ako negdje curi, ako neko, rećemo, puštaje vodu. Da ovjes. Ima pasov, ima brodov, ima momkov. Pa tako govorimo, mislimo, tako govoru i ovi prvičani, muterani i... Mi smo prvičani. Ova naša. Ona je prvi. Ova naša ovdje, svi tako na ov. I prvičani, i tribunci, i muterani. Balam da me pasi, bojim se paso. A već doli ovi južna da malo se on ne govore tamo. No, 10 km gorica, on ne govore na ovo, ništa. Nije s nama. S nami su živjeli zajedno. Oni su, kad bi ja rekla, oni su živjeli s nami. Naprimjer, baba Iva živjela s nami, a da nju pitate, ona bi se pričamo, ja živim s vami. Ne, iđem sa sestrom, jedna, u množini sa sestrama. Ja ne bi rekla, ja iđem s sestrama, ako nas je više, a iđem sa sestrom. Ne, mi Čepe zovemo Čepi. Je tako? Da. Čepi. Ovo je Šintada. Park je, Đardin, Katri, da znaš šta je. Čepi su na bocama, su Čepi. Ne bimo rekli ima puno muže, nego muški, ili bilo je puno muški.